Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиысь делегация Белоруссиын ужа. Туннэ Александр Соловьёв пумиськылӥз элькунлэн президентэныз Александр Лукашенкоен. Школаосын карантин ялэмын ке но, Кизнерын дышетскон мынэ. Нылпиос ужъёсты интернет пыр басьто, нош бадӟым классъёс консультациосы ветло. Башкортостанын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы. Быдэ вуэмъёс кенешизы, нош покчиос мунё театрлы паймизы. Туннэ Александр Соловьёв пумиськылӥз Беларусь элькунлэн президентэныз Александр Лукашенкоен. Нош солэсь азьло вераськон мынӥз шаерамы Белоруссиысь гурт техникаез, нош Удмуртиысь соос доры эмтӥрлыкез вуттон сярысь. Со сяна делегация вуылӥз Брест улосэ, пумиськылӥз кивалтӥсьёсын. Вераны кулэ, та улос быдӟалаезъя но, улӥсьёслэн лыдзыя но, инкуазья но шаермылы укша. Но Брест улос агропром огъетлэн азинскемезъя Белоруссиын нырысетӥ интыын. Пусйыны кулэ, 96-тӥ арысен та улосын экономикая нимысьтыз зона кылдытэмын. Со ик кыске татчы инвесторъёсты. Таӵе зона кылдытон сярысь вераськон мынэ Удмуртиын но. Соин ӵош Брест кивалтӥсьёслы тунсыко Удмуртия. Соос куризы делегацизэс пумитаны. Элькунамы Белоруссиын поттэм продукция туж ик трос ӧвӧл. Ӵапак тодматон муген делегация дорамы вуыны малпа. Промышленностез азинтонъя федерал фонд ужалоз асьме элькунын но. Солы луыса асьме предприятиослэн 5 процентъем займъёс басьтэмын луозы. Та пумысен соглашение кутэмын вал туннэ промышленностья элькун министерство но федерал фонд куспын. Курон одӥг: капчиятонъёс чотын басьтэм займъёс кунсьӧр продукциез воштыны чаклам проектъёсын кутӥськыны кулэ. Чакламъёсъя, займъёсъя нырысетӥ куронъёс фондэ кошкозы ни южтолэзе. Тылпуосты кысонын роботъёс юрттӥськозы. Элькунамы соосты тросэн поттыны чаклало. Элькунамы тылпу кысонын роботъёс кутӥсько ини: беспилотникъёс но музъем вылтӥ ветлӥсь робот Тропа-3. Ӵапак сое тросэн поттыны малпало. Робот нимысьтыз платформа вылын ужалоз. Со универсальной платформа, 15-20 можем универсальной установкаос пуктыны уже. Вить-куать пожарной установкаос пуктыны можем али. Тани татын асьме элькунын пуктэмын со нырысетӥез, асьме Россиын порошковая установка, ми сое татын испытать карим ни, и тренировкаосын но, и одӥг тылпу кысонын. И со али милям уже дежурствоын пуктэмын, специализированной пожарной частьын. Выль роботъёс тылпу кысӥсьёслы бадӟым юрттэт луозы. Одӥг таӵе машина 300 квадрат метрын вӧлмем тылскемез кысыны быгатоз. Азьланяз роботэз умоятыны чакламын. Соку тылскемъёсты кыдёкысен вуэн но нимысьтыз суретъёсын кысыны быгатозы. Ватсаса поттэм табышсы муниципал кылдытэтъёслы асьсэлы кылёз. Федерал катрадлыклы тупамон карон вылысь бюджет кусыпъёсты радъян сярысь элькун законэ воштон-ватсанъёс пыртэмын. Ужпум эскеремын Кун Кенешлэн 15-тӥ сессияз. Софья Широбокова верамъя, катэз кутэм дырысен, 2006-тӥ арысен, со 24 пол выльдылэмын ни. Таяз радэ нимысьтыз ужась группа люкамын вал. Законлэн выль редакциез кылдытэмын шуыны луоз. Со нырысь ик ӟечесь луонлыкъёс кылдытэ ватсаса доход поттыны быгатӥсь муниципал кылдытэтъёслы. Кияса ёросын ваньмыз налогъёсын вань милям перевыполнение. И если со азьло аръёсы табере кылиз ке районын, ми солы только шумпотом, вопросъёс трос районын, соин сэрен уксё кулэ. Шаерын туж дуно усе нылпи садъёсты лэсьтон, пусйиз Кун Кенешысь дышетонъя, лулчеберетъя но егитъёсын ужан политикая ӧрилэн кивалтӥсез Наталья Сударикова. Солы луыса Удмуртия пиналъёсты садъёсы интыянъя 10 усто улосъёс пӧлысь 13-тӥ интые выжиз. Наталья Судариковалэн верамезъя, нылпи садъёсты лэсьтонэ но выльдонэ ортчем арын федерал бюджетысь 2 миллиард манет кутэмын вал. Нош выль интыос кылдытэмын 3000 покчиослы гинэ. Мукет улосъёсын ӵошатоно ке, та быдӟа уксёлы ик соос кык поллы тросгес нылпи садъёс ӝуто. Наталья Сударикова «Детские сады детям» проектъя вуэм лыдпусъёс вылэ челстӥськиз. Отын пусъемын: Удмуртия одӥг нылпи садэз лэсьтыны уксё кутэмезъя нырысетӥ интыын. Мукет улосъёсын та уж трослы дунтэмгес усе. Соин ик асьмеды азьпалтӥз Оренбург, югдур умой Чувашиын, Марий Элын. Элькунысьтымы пиналъёс кынмам висёнъёсын сэрен арня ӵоже ини уг дышетско. Вань школаосын карантин ялэмын. Кизнер ёросын но 19 школа ворсамын. Озьы ке но дышетскон мынэ. Кыӵе амалъёсты куто педагогъёс, вералоз Надежда Николаева. Кизнер ёросысь Вуж Бӧдья школаын шыпыт, вань пиналъёс доразы, дышетсконниын карантин ялэмын. Одӥг классын гинэ консультация мынэ, 11-тӥ классысь пиос биологиен ЕГЭ-лы дасясько. Максим Егоров но Виталий Белков Ижкарысь эм академие пырыны малпало. Школаез йылпумъясь пиналъёсын занятиос ортчытыны лэземын. Милемлы сётӥзы заданиос даже. И ветлӥськом ещё школае. Консультациосы предметъёсъя, кудъёсыз сдавать кариськом. Вить предмет: со математика, русский язык, химия, биология, физика. Школаысь мукет дышетскисьёс но доразы тэк уг пуко. Дышетӥсьёс пиналъёслы интернет пыр гуртын лэсьтоно ужъёс келяло. Дышетонъя портал пыр нылпиос тодметъёссы сярысь тодыны быгато. Туэ первой арзэ али сыӵе ситуация сёремы, турттӥськом ужаны, кызьы ужмы мынэ вал учебный процесс, но в дистанционной форме. Висисьёсмы трос ӧвӧл милям школаын. Кӧня ке гинэ соос, одӥг-кык. Милям компьютеръёсмы трос, тырмыт, пиналъёслэн тоже интернетъёссы вань, в основном ваньмызлэнгес ик вань, скоростез пичи ке но, пырамзы луэ. Дышетӥсьёс каждый нуналлы сёткало домашнее задание. Со домашнее задание так гинэ уг сётӥськы, со бере пиналъёс уг ке вало, консультироваться кариськыны ветло, домашнийёссэс быгатэмзыя дышетӥсьёслы татчы школае вайо. Оглом Кизнер ёросысь 19 школа карантинэ ворсамын. Нылпиослэн кык арня ӵоже шутэтскемзы тулыс каникулъёслэсь радлыксэс уз вошты. Программамы быдэстӥськоз, малпасько. Каникулын уз шӧдӥськы, каникул луоз по графику, и гужем каникулэ нылпиосыз тоже графикен ик лэзёмы. Соин ик малпасько, программамы быдэстӥськоз шуыса. Карантин элькунамы кык арня пала кыстӥськиз. 2-тӥ южтолэзе вань нылпиосты школаын парта сьӧрын возьмало. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь храмъёсын 600 сюрс манетлэсь уно юрттэт бичазы Донбассын улӥсьёслы. Акци ортчиз Кирилл патриархлэн бакель кармез бӧрсьы. Матысь дыре ини вань люкам коньдон нимысьтыз усьтэм счётэ келямын луоз но уксё Донбассын улӥсьёс доры вуоз. Ижкарлэн но Удмуртилэн епархиязы ивортӥзы, быдэс Россиысь храмъёсын беженецъёслы котыр ласянь юрттыны тыршо. Ӝыны ар ӵоже 58 миллион манет котыр люкамын. Украинаын югдур сюлмаськытэ но синкылиоссэс но поттэ Кез каргуртысь ветеранъёслэсь. Пантелей но Валентина Лекомцевъёс Бадӟым ож вакытысь секыт тодэ ваёнъёссэс али но вунэтыны уг быгато. Туннэ улонмы понна туж бадӟым дун тыремын, огкылысь шуо кузпалъёс. Азьланьтоз Вероника Ваулина, со пумиськылӥз соосын. Валентина но Пантелей Лекомцевъёслэн Быдӟым Атыкай ож вакыт али но син азязы. Пантелей Петровичез 43-тӥ арын армие басьтӥзы, солы 17 арес вал. Со Дальний Востоке сюриз, валтӥсь ужзы — кунгожез утён. Монэ басьтӥзы армие сразу запасной полке. 388-й стрелковый полк. Татчыен грузить каризы одӥг вещмешок. Нянь, сухари, сарва вӧй, топлёный вӧй. Затолкали и келязы. Валентина Лекомцева соку куатетӥ классын дышетске вал. Парта сьӧрысь нюлэскы пу люканы келязы. Каждый выходное валэн мынӥськом вал посёлоклы пу ворттыны. Валъёс чисто жагмемын ӧвӧл, жадемын. И силазы ӧвӧл. Озьы пукиськом, сылӥськом сюрес вылын шутэтскыса. Сэре нош кӧня ке мынӥськом. Быдӟым ож ветеранъёслэсь бам вылзэс кисыриосын гожмаз, сюлэмъёссэс синкылиен тырмытӥз. Секыт вакытэз адӟем ветеранъёслэсь ма синвузэс поттоз на кадь, мугез вань. Со туала ожмаськонъёсын герӟаськем мылкыдъёс, Украинаын югдур. Таӵе арын война ӧй вал лэсьтоно, мирно улоно вал. Юн обидно со, марым, Украинаозь лэсьто сыӵе улон. Таӵе ӟеч улонысь. Отын война. Валентина но Пантелей Лекомцевъёс 90 аресазы выжизы. Кез кар гуртысь кузпалъёс-ветеранъёс ас юртазы кыкназы гинэ уло. Нылпиоссы, внукъёссы мукет улосъёсын. Соин мӧзми сюлэмзэс буйгато ужен. Корка котыр ужъёссэс асьсэос ик быдэсто. Тазалыкмы тырме на, верало Лекомцевъёс. Уж куректонэз но эмъя, шуо, нош яратон кужым сётэ. Вай чупало. Ой. Ой, ой, дед. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Башкортостанын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчизы. Кык нунал ӵоже Татышлы но Янаул ёросъёсын мастер-классъёс, пумиськонъёс, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс радъямын вал. Бускель улосысь удмуртъёсты шумпоттӥз мунё театр но. Котькуд спектакльын аншлаг вал, азьланьтоз Юргис Алексеев. Нылпиослэн синъёссы ӝуало, соос быдэсак зэмемын выжыкыл дуннее. Татын мунё театрлэсь вуылэмзэ тодазы ваемзы но уг луы, туж кемалась вал со. Соин ик котькуд спектакль тыр залэн ортчылӥз. Ӝутскем мылкыдын ужазы артистъёс но. Со спектакльёс сыӵе гылӟыса кадь кошко, прямо вообще уд но жадиськы кадь. А, ну, сыӵе зритель пумита, соослэн адӟылэмзы но ӧвӧл-а, мар-а. Со таӵе пичиосыз лыкто, бодыен лыкто, песяйёс, песятайёс лыкто, билет басьто 50 манетэн и, представляешь, вот учко спектакль. Нош со вакытэ мукет аудиториосын мастер-классъёс, пумиськонъёс ортчылӥзы. Кызьы пусъемын вал, берло аръёсы удмурт кылосбуръя факультетэ пырисьёс шуак кулэсмизы, нош азьвыл татысь пиналъёс тросэз Удмуртие дышетскыны вуыло вал. Соослэн ӧжытгес, мыным потэ, информацизы Удмуртиысь, Ижевскысь вылӥ дышетсконниос сярысь. А кинлэн со янгышез, наверно, ваньмылэн огъя янгышмы, озьыен пиналъёслы тросгес верано, валэктоно, кыӵе луонлыкъёс вань образование басьтыны Удмуртиын шуыса. Башкортостанын удмурт кылэ дышетон умой пуктэмын, солы арняяз 3 час висъяське. Школаосы удмурт кылъя учебникъёс но вуыло, но огъя методикая пособиослы кулэяськон шӧдӥське ик. Аслаз ужан амалъёсыныз тодматӥз Ижкарысь 208 номеро нылпи садысь удмурт кылъя дышетӥсь Ольга Аркашева. Со пусйиз, урокъёслы материалъёс периодика изданиосысь но басьтыны луэ. Каждый воспитатель удмурт кылэз нуись или дышетӥсь кизили, или ӟечбур, или вордскем кылэз аслыз гожтӥське ке, дак кыӵе юрттэт со луысал. Тазьы ӧм бызьылысалмы, методической пособиос ӧвӧл шуыса. Со всё равно юртто та ужрадэз лэсьтыны, удмурт кылэз нуыны. Вераны кулэ, башкир кылъя дышетӥсьёс таӵе амалэз ужазы куто ини, соос ваньзы ик башкир газет-журналъёс басьто. Сыӵе ужпум пуктэмын кивалтэтсы ласянь. Но туала вакытэ урокъёслы кулэ луись материалъёсты интернет пыр но шедьтыны луэ. Электрон луонлыкъёсты уже кутыны дышетӥз Удмурт йӧскалык библиотекаысь ӧнерчи Анна Семёнова. Со удмурт электрон ресурсъёсын, удмурт электрон книгаосын, удмурт электрон библиотекаен тодматон, вот со ми понна туж сыӵе кулэ вал, адямиос сое мед тодозы шуыса. И туж оскиськом, со адямиослы азьланяз кыӵе ке но пайда вайыны быгатоз шуыса. Огъя Башкортостанын удмурт культураез но кылэз утён ласянь уж умой пуктэмын. Кенешонын ужан амалъёсынызы Татарстанысь удмуртъёсты тодматон сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Камсьӧр удмуртъёслэн делегацизы Казане потоз ини южтолэзьлэн пумаз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськом вордӥськонэ котьку сямен ӵукна 8 час 30 минутэ. Шутэтскон нуналъёсты пайдаё мед луозы.